Watukufu mdungao yi Chaîne Libre de Comores, lazini ra hari ya ibandari ya Mtsamdu. Be namna mwonao leo zintrongo zidja ha udziro, mana ma journaliste yaziwa, pia Express za Ndzuwani zo ziwa, mpaka sipara zangia umono hoho zanda suivre zi actualité. Vavo wantru waziwa mwendze pvanu pia ma journaliste ya La Gazette, Mwangaza FM, msona pia wantru tsanu waziwa pvanu, mpaka sipara wangiao. Wantru wanda suivre zintrini be déjà imarkabu ye waswili. Vavo wasira mwendze pvanu, risi suivre ma client na ma passager namna yatsola hu. Risiona. Vavo risiona ma journaliste namna ikao ndialo pvanu. Vavo karisijua amba situation ya jeje taraziwa. Elewa. Simona mdukwa unu journaliste international, journaliste swala Ndzuwani ne tsiwa ziwa vavo. Elewa. Unavingwa na nda justice, tsinsiwa mahakama. Masala ya justice. Watukufu, risiona wantru wasinda ma passager na magari tse ya koste koste vavo. Be malheureusement, riziwa karapara ngio mono hoho, randa angalia zitrongo namna ikao nde zipvirao. Vavo karisijua amba est-ce que rikuinda pvande ma passager namna yatsola wao ria accueil, rone uzuri utokao, be riziwa makarapara ngia hana manyisani markabu. Ye Msena Abdili. Yavayo sitrongo. Sirongo wantru mbasi serene situation ni. Wo journaliste Comores Magazine, Ahma Media. Ah, tsisha vane alzmale La Gazette de Comores. Ah, bo sirambia wantru mbasi ne serene situation. Ntindi ya hijiri tantru. Mbako zintrini. Liste, kalo mlongozi wo kasina problème. Ngaya mbola amri. Liste yatolwa, mbola fulani na fulani zangiao. Ah, ta presse ngapvi za kubalwa zangiao? Liste ya vale. Sina précision kwanza. Ile harimwa vale? Ah, non, non, non. Ana mhono ile hali. Sari. Ne uziwa. Kavasi tamu. Ah, d'accord. D'accord. Haya, apvo watukufu, patiente pvanu, nerinde zintrongo namna isikao, le ma journaliste watsojao, wantru mare ma passager watsola honu, rumanyiseni. Elewa. Siona amba namna zitrongo zilo pvanu, wantru waziwa ziwa pvanu, pia ma journaliste yaziwa pvanu, apvo karisijua. Apvo watukufu, risi ziara buzi pvanu, neringalie ma passager ya molawa.